nä bå rå ri å gä kå ra koherethu rä koherethu aikaraga thä ka handå hetagwo Njomoko mwena wa right nä guo twerwo nå nä må hotani å yå ä na ngiri magana må thikä ria nä kä kä rakå gia å cio å ngä å gire ahikä tio nä njogu wa njorwa å karigwo karä kä kä ratå ma gå thiä å må ndå enda må ndå rä akauga nä amå hikia aikaraga Njomoko hihi rä Hanania nake aikaraga kå tå kä må hå rä re o rä ngä twakä rä kia korethu aikaraga Njomoko Hanania aikaraga gä thå rai å guo nä guo tårwo nä må thikä rä ria witå na athuri nä marerwo atä rä rä å nä mweri wa Juni mweri wa rä rä wa kå rorwo no å rä å ngä uma må tumia kå u nä må thikä ria wothe na to athuri na nä må ndå wothe waho pressure ithe ndahota na mbia må ndå wä na ti mbia iramå gia kana akorwo nä ithuä ritũ nä makoherethu ikaraga Njomoko